Oclusión normal. Nosotros cuando hablamos de oclusión tenemos que hablar casi de desoclusión. Tenemos que saber qué son parámetros normales, qué parámetros clínicos son los que tenemos que evaluar en los pacientes y qué parámetros, si están alterados, tenemos que recuperar. Eso es una situación de desoclusión por guía canina. Y eso supone una desoclusión de todo el sector posterior, sin contactos dentales, sin interferencias en los movimientos laterales y por lo tanto una buena función. Movimiento anteroposterior, prooclusiva. Si nosotros hacemos un movimiento de guía anterior o de protrusión, todo el sistema posterior tiene que desocluir en ambos lados. Cualquier contacto prematuro en cualquier diente es una interferencia en ese movimiento y por lo tanto eso conlleva una disfunción. Y entonces esos son parámetros básicos que tenemos que tener para guiar a un paciente y evitar en una restauración o en un implante o en una prótesis o en cualquier tratamiento de los que hagamos que su sistema ya funcione de una forma correcta. Por lo tanto, ante estos dos movimientos de desoclusión por guía canina y de protrusiva, nosotros en el sector posterior vamos a tener una desoclusión, una protección al sistema. Los dientes posteriores no están preparados para recibir cargas, fuerzas laterales. Están preparados para recibir lo que luego vamos a observar. Y es, en esta situación, ¿qué estamos viendo? En el lado izquierdo, desoclusión y contacto. Y en el lado derecho, contactos. Bien, cuando se pierden las relaciones funcionales, cuando se pierden las relaciones de guía anterior y de desoclusión por guía canina, pueden ocurrir situaciones como las que estamos viendo. Esas pérdidas de las guías puede aparecer por múltiples circunstancias, pero vamos a decir que hay pérdidas dentales, desgastes dentales, situaciones que hacen que estén fuera de la normalidad. Ante una disfunción, en el lado derecho ocurren las siguientes cosas. O una fractura de las restauraciones, de los implantes, de los trabajos rehabilitadores que hemos hecho, o sensibilidad a nivel dental, a nivel del ápice del diente, con abscesos periapicales por necrosis del nervio por sobrecarga, o contacto dental con movimientos dentales, sangrado, inflamación gingival por apretamiento dental. Un 90% de las inflamaciones, en los casos de las periodontitis, están siempre combinadas con una alteración de la función, una alteración de la biomecánica. Y si no controlamos eso, estamos limpiando, pero no estamos resolviendo. Por lo tanto, estas son las situaciones que se deparan de una pérdida de esas vías. Función oclusal equilibrada. Puntos de contacto más o menos equilibrados. ¿Qué ocurre en el bruxismo? Se pierde la función, se desequilibra el sistema. Cualquier situación como la que estamos observando ahora nos indica que el sistema está funcionando incorrectamente y hay que prestar atención. Y aquí tenemos una fuente importantísima y desconocida por una gran mayoría de nuestros compañeros, que es la parafunción neuromuscular y la rehabilitación de este tipo de pacientes. Porque si nosotros observamos esto, podemos decirle al paciente cuál es la causa, explicarle la causa correctamente y planificarle una terapéutica, un plan de tratamiento, no hacerle un empaste.
Función correcta de los dientes posteriores. Recibir cargas verticales. Función incorrecta, recibir cargas laterales. Se genera toda la posible sintomatología o patología que hemos visto anteriormente. Por lo tanto, si rehabilitamos un caso de paciente y no hemos recuperado su función, las posibilidades de fracaso son altas. Si solo reparamos un diente o reparamos con una prótesis y no buscamos la posición de equilibrio neuromuscular y articular, las posibilidades de fracaso son muy amplias. Un contacto prematuro posterior en el cierre o en el bruxismo conlleva una falta de estabilidad en el cierre y un adelantamiento mandibular. La sobrecarga es efectuada o ejercida por el músculo. Y un músculo espástico contracturado, además de la depresión, la situación en la que vivimos ahora, que la gente está ansiosa, está generando situaciones de aumento de catecolaminas permanentemente en su sistema nervioso central. Estamos con pacientes que están en situaciones ahora mismo muy importantes. ¿Qué quiere decir esto? Es muy importante. Quiere decir que pacientes que hemos rehabilitado, que antes no tenían ninguna alteración, ningún problema, ante situaciones de estrés, de ansiedad, de tensión que generan estas sobrecargas musculares, se generan estas patologías que estamos viendo a nivel general y a nivel dental. Amén del dolor o los espasmos en la musculatura. Y esa situación de una alteración de los componentes funcionales genera sobrecargas en los dientes, y las sobrecargas en los movimientos laterales pues están abocadas o a la pérdida del diente, al dolor, a la inflamación, al flemón, a un exceso apical. Entonces estamos ante